En 2019, Dreamcatcher está en un momento ascendente de su carrera. Ya no son aquellas jovencitas que comenzaron con Chase Me prácticamente sin un setlist, teniendo que completarlo con versiones de otras bandas, etc. Ahora ya acumula muchas buenas canciones y tienen más experiencia en los escenarios. Una de las novedades de este 2019 es que la empresa que lleva la banda, Happy Face Entertainment, decide cambiar el nombre ese mismo año a Dreamcatcher Company, toda una muestra del compromiso y la confianza de la empresa en la banda. Pero una vez acabadas las dos trilogías de las pesadillas, había que buscar una nueva temática para las canciones y además el listón estaba cada vez más alto, porque a los singles iniciales como Chase Me Goodnight se sumaban otros como You and I, Pity, y cada vez era más difícil hacer algo sorprendente para la gente. Como en los últimos tiempos habían grabado canciones en japonés y la empresa estaba interesada en el mercado japonés, se acabó creando un proyecto mixto entre Dreamcatcher y el videojuego japonés King's Raid. El resultado de esto fue un disco de color rojo y dorado titulado Raid of Dream. En mi opinión, el mejor disco de toda la historia de Dreamcatcher. Es un mini álbum con solamente 4 canciones, si quitamos todas las versiones instrumentales, etc. Pero las 4 son fantásticas y sobre todo hay 2 que son Deja Vu y Silent Night, que son 2 obras maestras, 2 canciones imprescindibles, no solamente dentro de la discografía de Dreamcatcher, sino dentro de la música moderna en general. Hay alguna gente que dice que el mejor disco de Dreamcatcher es el siguiente a este, el Tree of Language, pero eso es un poco injusto porque el Tree of Language es un LP, es un disco en el que si eliminamos las versiones instrumentales y tal, y nos quedamos solamente con lo que son las canciones nuevas propiamente dichas, tendríamos 9 canciones, podríamos crear 2 discos perfectamente como este, y si repartimos la calidad, creo que ninguno de los dos llegaría a ser tan bueno como es Raid of Dream. Como este disco es tan bueno y tan importante, no voy a tratarlo de golpe. Hoy solamente hablaré de las 2 canciones secundarias, The Curse of the Spider y Polaris. Las 2 canciones principales de Jabu y Silent Night merecen vídeos aparte e incluso alguna de ellas más de uno. Así que vamos ahora a hablar en global de lo que es el disco y de las 2 canciones secundarias. Vamos primero con Polaris, una canción romántica preciosa. Dreamcatcher ya había hecho anteriormente canciones de este tipo, canciones lentas, como Lullaby, Emotion, etc. Pero esta es la primera canción que hacen totalmente clásica, es la clásica canción lenta que podría ser perfectamente pues una agrupación que no fuera ni de K-pop ni mucho menos. Aquí Liz y Londres demuestran una vez más que son capaces de hacer cualquier cosa. Lo mismo les da hacer K-pop con influencias de rock que una versión de una canción latina, como os puse hace unos días, como una canción romántica tradicional, bien hecha. La letra es muy bonita, utiliza el clásico concepto de que por la noche, cuando una persona mira una estrella, la otra persona a la que ama, pero que está alejada, puede mirar la misma estrella y de alguna manera están como conectadas y toda la letra de diferentes maneras vuelve una y otra vez sobre el mismo concepto. Aquí os pongo una estrofa del principio de cuando comienza Yuhyun y otra un poco más adelante de cuando entra Sillon, etc. También está muy bien la canción porque podemos ir apreciando el color de cada una de las voces de ellas, cada una con su estilo, con su manera. Dami aquí tiene que cantar no un rap, sino al estilo melódico, lo cual también es un poco diferente. No puedo poner toda la canción porque no tendría sentido, es mejor que la escuchéis vosotros, pero sí podemos escuchar, por ejemplo, el comienzo, que es absolutamente precioso, cantado por Yuhyun. Luego la canción va progresando, esto es algo bastante interesante, no es la típica canción que se repite continuamente, sino que cada frase tiene un poco como su propia personalidad y también depende de la chica que lo canta. Por ejemplo, un poco más adelante Sillon también entra cantando de otra manera.
Luego más adelante entra incluso la batería y la canción va ganando cada vez más y más fuerza, van entrando las diferentes voces hasta que Sillon pone lógicamente la nota culminante. Y aquí otra vez otro recurso muy típico de Lizzie Wonder es, en estas baladas, hacer que de pronto la música se pare y que Han-dong sea responsable de cantar un trozo suave con el que otra vez se remonta un poco la canción y se vuelve al nivel normal. En definitiva, una muy buena canción, preciosa y que seguramente os va a gustar, evidentemente si os gustan las canciones románticas, claro, si no, evidentemente no tiene ninguna opción, pero si os gustan mínimamente este tipo de canciones, creo que Polaris os tiene que encantar seguro. Vamos ahora con The Curse of the Spider. Evidentemente, todos los que conozcáis mínimamente la historia de Dreamcatcher, y si habéis seguido este canal seguramente habréis visto cómo se ha ido formando, pues os acordaréis de que la historia de Dreamcatcher con Fly High cuando comenzaron iba precisamente de eso, de la maldición de una araña. Así que este tema de alguna manera conecta con las trilogías anteriores, aunque ya las han dejado atrás, pero es un poco como una conexión con la historia pasada, de la misma manera que otro tema de este disco, que es Silent Night, conecta con la trilogía siguiente. Ya lo veremos cuando habla de Silent Night, que el tema está íntimamente ligado con el Tree of Language. Esta es una canción a la que Dreamcatcher tiene bastante cariño y la han venido incluyendo tradicionalmente en sus setlist siempre. De hecho, ya lo comenté cuando hablé del concierto de esta gira de la Inside Seven Doors, que para esta gira sacaron incluso una versión especial de esta canción, como más rockera, como más de Halloween, con un fondo como de terror, etcétera. Y siempre es una canción muy importante para ellas. La letra es súper típica de aquellas canciones que había en las trilogías anteriores. El comienzo es exactamente el mismo. Siempre está lo de abrir o cerrar los ojos y ver una especie de espejismo o sueño que desaparece, es inalcanzable, etc. Es exactamente el mismo estilo que en la trilogía anterior. Luego, lo que es el estribillo es muy curioso porque trata de una especie de amor posesivo, como si hubiera dos personas cantando y una quiere poseer a la otra y la otra quiere escapar. Esto enlaza mucho, no con las trilogías anteriores ni con la siguiente, sino más allá con otra canción que harán en el futuro, que es Because. Es prácticamente el mismo tema, pero enfocado desde una perspectiva un poco diferente. En cuanto a la música, bueno, no es súper destacable, tampoco es de las mejores canciones de Dreamcatcher, pero sí es muy representativa de su estilo. Es una muy buena mezcla entre el rock y el K-pop, sobre todo esta versión que han sacado últimamente, que es como más rockera, pues ha conseguido que el estribillo sea mucho más bonito para cantarlo en los conciertos y representa muy muy bien lo que es el estilo de la banda. Bien, estos serían los dos temas secundarios del disco. Evidentemente los platos fuertes son las otras dos canciones, pero ya las comentaré por separado porque merecen un análisis muy profundo y lo que es el disco en general yo creo que está súper bien. Con solo 4 canciones consiguen crear una obra increíble. Además las 4 son muy diferentes entre sí y realmente aquí yo creo que Lizzie Wonder llegaron a la cúspide de su capacidad creativa. Realmente es increíble cómo fueron capaces de crear estas obras. Es un disco auténticamente imprescindible y prueba de ello es que hoy en día en los setlists que todavía cantan por todo el mundo, excepto Polaris, que quizás ha quedado un poco desplazada por otras baladas más recientes, las otras 3 canciones siempre están en los setlists y son absolutamente imprescindibles.